le atu wa mamana sila sila lo famai ile malo o samo fama malu mai iai olo mana e sau ngale muai ile malo o Samoa fama malu mai iai lau au na le uasili ile malo nei uatu ato foi malo na sui le ua mato feangai olo mana e fifi saungale muai ile malo o Samoa fa'amamalu mai iai pe a whaia tula fono ia e awai mai iai tau o mea e tonu lapa olo na ia whaatutu mawinai e sau ngale muai olo mana e sau ngale muai ile malo o Samoa fa'amamalu mai iai whaftail matu to mal nei vaenga o le afiafi ia o langi foi spese haleluia ia le e momoli ai le loto vivi ima le loto whamanu ia sanga whamanu ina lo suafa whanene ina le suafa o e tama le atua le tama le atua le alo le atua le anganga pa ia tasi mai nei ia fiafi po kalame alau whanau o le taulanga fiafi whamanu ia uta ngata ilunga upenga te whailangi o na o Iesu amene ma amene ia whatalo whatalo suafa manu maro Iesu ke risolu tātou li mon tātou whaola nei vaenga o le a fiafi ia ileanga le imale pa ia le atua isi o tātou wainga fia le tafo le pilope o e moa mai ai whasalawina o le tātou polo kalame ia tātou haleluia ngā rue whaasoa whatasi whaamalosi whatasi le afo i se tu whaanga e te maua le nei fia whaimavi inga o le atua haleluia whaimavi inga o le atua a o tātou anga i atu le tātou polo kalame ia e maua atu le tātou whaamalosi i le tusi fo isa tātou ia i ana nafi o le tusi a whaasuma le iwa le tusi a kenese kenese whaasuma le iwa ia aolono foi upu hallelujah praise God foi po suma tolu ni la amata no utala no atu mai hallelujah o famanu yanga ai akopo ilana whanau wa vai atu ia awaso amuli ia le ufa tau wina i teimi o tātou ia nei vaenga o perfetanga ia pauno lo titilo po fese vaenga nei perfetanga olo ia whaamanu yanga le atua ia te oe olo tala noa mai ia kopo ia se whaamano si auna ia te oe a whai wa eiro olo teimi tonu ale le uto tala noa mai ia kopo haleluia ale te whatamala i ubata taulana maua se sauninga matanga o fie to e tapu e ai ia mato e whaamano si ai tātou o le o fono ia mato ina mai ele nganga pa ia le whaamano si ai a kopo ilana whanau i le na wape amena o whaamanu ia manu ia ale titilo ia kopo le o langa le hanga e ta ina ai ia o le ainga le o le atua le la ta ita e
e tangata nei ma fai ia i tala i le ainga leo le atu ai o mai ia le ainga e le tala whianga i a le whanau le a Israel. Lea e le o mawhai na vau ia le loto o le tamaroa e whaailoa mai mea tonu ma mea silisili mea mamama mea atotoa e au ona whaasawali ai le o lango le tangata. Ni ia le ali. O matulata maiti ia e toa wha a le utata uo mai i le tangata le lona 5 a hallelujah, praise God. Mo umatu ia Reupena, umatu Simeona, umatu Levi, umatu ia le tamale o praise God o Utah ale utata uo mai nei la ia Sepulona. Hallelujah, ia pe o le lona 5 le ua talanua mai e tuspa ia o tamaiti la ia. Hallelujah, o Sepulona o le whanau le mataulia ua o ngata i il whanau a lea i lea taimi. E il taimi e tue amai e lea le isi ana whanau muli na. Hallelujah, e il whanau muli mai na. Praise God. Ni ia le atua le ila le ua atue amai uman whaatu sa na ba. Ai alu ia tamalo ia kopo alu le au na lea. Maua ile o tamaiti ia. Praise God, praise God. Maua ile o tamale o Asera ma sa mo e tamo Asera ma tamo kato. O tamaiti lana na maua ina wa alu ia kopo ile au na lea wa mai ele ia nai maua i tamaiti na tu sa o le luna tolu na o sofa inga tamano ia kopo alu mua ia kopo maua to fa ia tu wa vai atu ia praise God le o vai atu teine o vai atu teine le o praise God ele o tala fea ngai kaunga ave lana au ona wale fo ave fo au ona ia a rasela maua ile na fana auto fo na mos fana wala na au ona ia kopo selmana ia io me ia tatou te tala ngata e tatou te va ai mamau ia ia ile fatino ina o nei polo kalame ale atu o mana tatou va ia tu ile fana o mingo o le fana wa Israel. Hallelujah, o tatou va o te tamala le Sepulona fa pe mai e tu mata fanga le me mawai o ia e ia foi praise God e ia foi o ia ile me tau waiva e o foi lona tua o i saiton e se mana i ole fa mata langa nei o se ale na va ai ole tu mata fanga ole no le mata ole le utata lo no tu mata fanga i ole utata va ai i fa manu yanga le tu fa to atato i lo nei me o mata fanga o me ta wa hallelujah ele luas fu todos fu to sanga mo vai atu o taimi o tatou soifua maolo tatou te lei lo le mata fanga fa inga elo i tanga to hallelujah tupulanga matou fa inga elo le mata fanga io ale u fato ai lo ale o amale tamau a inga o le atu o le tatou va ia to spa ia le fu tatou va to nei vai ta o tatou tupulanga le o i ni taimi nei le tatou va to o ka se tamau a inga pe tatou va ila lo manu ia o no fa le o sale a panga nai no uma ia le tutu lunga al pitch tanu fali sa vai ia tele ia o nai ua fa manu ia ile atua onu o te hallelujah o lo tafe mai le o fa pata ile se o ari ngona mata fangale so le eva ina na tua ia le fale o mai tanga ta fia fa sanga sa vili ali wa o la tu no e fia i lunga le pitch le la ole fe auna le au mai ia Sepulona ole nu tu mata fanga no winga ole tangata e maua mai le o ai lunga sami e maua mai no winga a faifo ila o ole taimi a faila o atu nu ula ia e tau laiva a te tele wa alunga le coast ole afo ole me titirani ole sinu ole sami me titirani ia e tatia i lunga ia le
ia nuu nei ma tau ia i nuu nei e whao uma e nuu nei le lau ele atoa e whao ai o mai fo i tangata mai whafo mana na o le teimi ina ua whetau i malo ele i o ia Israelu sa o loto haleluia e o mai ma le teimi o Roma na o mai Roma i le matua i fa umatia Israelu haleluia le entato le ti ai fitus fu fa le anga le manu ele ngata fo ile le tele o ai na fao haleluia na fao e Roma haleluia ma fai ai o lato atato wa ila ilunga ile metiti rane ile a ai le ta o Kaisaria o Kaisaria e fatu o ile no foanga o le no ule o e fatu o ile no foanga o le no ule o Roma o le tu so le base tele le a Roma no foi ona ko vana ia mana au tau te tele le au tau na ta o le legend po tangata e ono afe e ye tangata o le au centurion tangata is full afe ai o la nta o mai le mena ta o le legend ia po tangata na e ono afe ia o le fa umatianga to o le a ia Roma le sa o ta mana i tonu Roma le ua tato o le fa manuyanga o Isakaro o i ele no fo te malo o yo o te malo o yona le na sola i o i tases ai sa ile mana ia male o male te mau ai te lo o le si o te mau ai na le mana o e batu ile vi inga ile atua o le tangata faiva o le tangata te maua mai to tonu o le sami fa manuyanga le ngata ile o mea umala ve fa manuia te baba ai e mafaina e o pe teru te mi fa manuia ile to ia pe teru ai le ivala au ni ai pe teru na te lo so se tai so se tai e ile tai o le akule e lo le leia e pe teru kai no le akule e ile tai o le tama fo ele lo le angai io wa mata fo ina fai ia le upenga ma fa sanga le ngutu le upenga ile me sa wo ile la anai e il teimi sa weli le si tu inga I alana e ole mata ele io tele tu inga ia ss haleluia le ia anei o mia lupo taso so o tu lo luma le malauli ya o nei fo ina na le tatia ale upenga ai mau ai lau malauli o se tamau ainga se vai fa manuyanga le atua o le fa manuyanga na iloa o le tangata haleluia o le ele le o fa manuyanga tau mai le atunu e faia fi fa tau inga e o atu tangata Israelu mana tu por kalame mana tu o e mau I tonu la tu lau ele ai o mai fo I tangata fa tau mai mana tu mana na haleluia I mea mau atu vi ia le li la o mai foi o lo o o mai ia matau la ia va ia le tomana ia le fa monu yanga ia pe antato wa ina inu ia isa le longa ma wa ile wafu no le ia muli fanua ia ma wa ile wafu alu praise God fa tai fo ina ia no ele o ta pa mai ia no fa pe o le lo mato o ta una to tongi le mato haleluia ia ile o mea wo umana whatatia au wale malo ma mea tō ai tau nuu atu ia vi ale le whamunu ia le atua tato wo mai le whai pule sulfa ale o Isakaro e pe o le asini ma losi o ia o lo ta oto ia I le vao a venga e lua ia o e whalongo mai Isakaro e pe o le asini o le vao haleluia o lo ta oto o ia o le ata o ia e te le a whatu sanga matau lia fui tato wo mai lo e va ai e se pulona pena I se tau ile tino keriso ai ale na mawai lunga le tatou te tala noa ia pe te rua pe tatou eva ai a se pulona le wa umatu haleluia pe tatou tilo pena ia se tau o se pulona haleluia le ngā ruenga keriso o ina mawai va o ina ilo ai o isi testinga I ole tangata e Yesu e umana la unga Yesu to o isi pitol ai tango Yesu to au mai le matangi tai ai le va ai fatanga mo Yesu to le la to fa Yesu ele o mo Yesu la sila fia o mai Yesu ele faina mo Yesu ana mo Yesu o le se auba o curioso ese le auba ai la va ai me ala mo Yesu ala matangi ala ngal fi e yo bala au mai ai va to le ya mase na fa to Yesu matangi
ia to fo I o le wo lo nginga me ai a me la wali nga malo vale le wali ala u fe wa ave tato we test lungor sa I fa pe ngale o ele mana o Yesu me o fa pe na fo ila u fa nau e te alu fa mo fa e ko e sa we fa pe o to lo fa se mo ia na tangole e tuli lo fa e tuli ta mo ti fa tanga tu e alu e sa me fa pe na me fa ilo mato ta mai ate mato ia o e la fo ia mo le langa lo ta mimita ina e saulo ta mau te lele la fo e o le wo tu ila lo ti apule ya so la iti saulo ta mata atu e ata ma fai mai ti apula ma tongi mai fa mai ia ta atu to e sau to e tu a sau ia to e to e sa ia le ngai kai minga I o ia nga me pengi maka moli wila ia e fa pe na e testa to e avele testa to man pe mata te lo fa ile me ia fa me tama ale sungun fa nga pi o me na fa ale sungun fa nga pi ale to mai ni ura o ke fefe o ke fa ka se fa nga pi mo ke ale sum o te le lo po ke o ka fa mai se lo ke lenga o e o nga e so la pi o la e ma sa ia la lo to ina tutu le afi sa vale atu wale to ina la o to fa nga pina no fa o atu atu ai o ka lo fa fa pe la langa mai pi na tu atu ai o le fa nga pi te le tau se la uni le il fa nga pi na tu atu el to ina pe langa solo pi langa mai nga el to ina le ai ma se pi na te ai el to ina sauto ina fa matala mai o ina fa pena winga o Yesu Keriso e fa matala Yesu me winga I me ia to te saulo to ma fa pe mai o le teimi ala to ile afita wi o fa nga pi e langa ro fa nga pi o matua I pala ai ma fe pi ele to e fo I mai Paulo le me te tang sunu abilalo e te fa ela tu ma fa nga pi tong ese ala fe ia pi la fe le solo fe le pi o matua fe te le pi le af fa pena le winga le tau fa matala o se pulona o le nu tu matafanga le utatu tu e fo ia tu unga ya se pulona ina ia safa o ngai safa o fisili safa nga se ia lea vaenga o lea tangata o se pulona a prophesy mai lona tama ia pe valo mai proclaim lona tama le winga o lona ingoa Haleluia le winga o se pulona ma le me mau se pulona. Ale me o fuai. O le mea o fuai. Fia se lau pea ma le lua afe maona tupu tausa mai vai. Fato au o ma ia Yesu. Fato ele teimi lea pe toru afe pe lua afe maona tupu. Fato a maua mai le taimi na prophesy me le to ina ola iti lana whanau whasolo mai ale in ka ape ai sau ase pulona tu lona whanua maua le fuanga le whanua mau fua tonu ai lunga na sami me titira ai sea o mea uma e lei loa le tangata ale sila whanga le atua e ati tala noa le atua iona po amuli mo lana whana se whafonga mai fo ile tala le ale a Iakopo ile amatanga o le mata upu ona amile Iakopo ona tali mana whape atu a whapato mai le whana wai whapato mai o tou o a u whaali atu I ate o tou o mea yo o mai I ate o tou I aso amuli aso le o mai le taimi le na fatau nu ai haleluia le au mai tau le tau ele nu tau a me tele na yai inau na po ai o mai le taimi o Yesu Keriso le fatau nu ina o me uma no la ia se pulona I lunga o le matafanga ia nu e tupu mai ia se pulona o la I lunga o le matafanga fatau oa ele ngata ilea o ina tonu ana fa Yesu le tulanga leo le feiva lea haleluia ia tulanga le melo le tala I lunga le va te tau ile ia le tua ma le soifuanga o Keriso ma le fatau na feta la ile tua o sila fia ile tua o ina e fatau no ua me o le misiona Yesu I lunga le sami eu ina o le sami Galileia aya e falau tele ina ia le praise God o le ngā o nā runga le samia o
Isakara e pei o le asini malosi o lo ta oto i le vau a venga. I o le tangata polonga. Lo wainga ta o lo mai o le tangata angasala o le tangata angasala. O le tangata tinga ino o le tangata momomo ai sea. E tate le ilo le mea ngai mai ele ola ma le faola. Tate ilo ta uta o le atua le na faia oe o Yesu Keriso o tatou faola. Ai tatou te ilo le awala e munsa tatou faita o tuspe sa vai vai tatou a. O fai tatou e pe tala polo aso o lai titi sauta mai titi. O te alua le tus o te alua o ile lotu au so foi e se me o te alu fai. Te faia mele anga mele tala fea ngai o te alu fai. Ai wo ina matua ia ua. O le ato tangata o lai titi o le ato tino. A wo ina matua ia ua tafe mai fa manu yanga le anga pa ia pe on tatala no. Pe on tatala no le ia fia. O le anga pa ia le tatala no. Mata fa amalosi ai. Tau fo ina e tali tonu mata tali tonu fa tas. Ele o fai se malosi po se a onga nalo istangata po se mesa onga isis no mai malkemi. Ale utato ilo au noa male nga pa ia ele se me mautu. Po le ale poto le ale atamai. A fai te le fa mo mo e fa pe o me ale atua ia o te ia te o le poto le atamai. O mea uma o ai tu o inga me o fata mau ai ngai o mea le atu a ele manatu whapea. Ele manu ia mea tātou te whai. Leu tātou wa ia Isakara, leu sau Isakara le asini a. O Isakara, leu whapea su wha o Isakara pe o le asini marosi o ia. O lo ta oto i le vau a venga, ia vi ia le atua. Praise God. O lo whapea na ale tu langa o le fia o mai o. O ke riso e lua nu uleena au mai ke riso a le whai meltala le tuspa ia. Hallelujah. Pino utala no fo ia na nafi a ta o ia venga e lua no o vai vai e Israel o ia Utaia o Utaia ia ma Israel. Israel la mua ia Samaria ono le tofi e te tautula i mai nase tofi e taunu uai o le tofi na mai Samaria e mai a Efraim e tu uai Samaria. O le tofi na o Efraim na e tu uai to tonu le a aia o Samaria. O le taulanga na po le lau mua na o le tu i matu. A o le tu i saute. O e lau mua i a Utah. O Utah foi. O e lau mua i a Jerusalema. A o le tofi na o Utah. Hallelujah. O Utah, iai wha manu yanga le atua. Praise God. Wana maua wha manu yanga umalama o le vi inga e ave i le atua. O ia o le taita. A o Josefa. O ia o le ulu matua. A. Fai mai ia tamalo au te avatu ia Josefa ia leisi vaenga o lo utofinga. E lo ai o ia o le ulu matua. Hallelujah. Ia le tatou te vai o le whanau na e tele me tupu ia Josefa. E ia na whanau to lua ele au panga ma au vaenga. E na wha au panga ele to ina. O Manase ma Efraima fo vai e tau whaatasi Manase ma Efraima. Lungo winga ile whaatasi malana whanau o reu pena. Wa pe ia o pena i ele tu ele ta ola fa pe o se atalif o se at o le atali o le uso o le pena o le atali o Josefa i el awali o Manase ai mata ulia la le familia tama e tau fa atasi no vinga o tomiti matu tu o mai mal to lua le wa tau fa atasi ai a tato wa ai to fina ave mal ai ngale e el to fi o Efraima. Iei tofi o Manase ile tu isasai. Iei tofi o Manase ile tu isifo. O lona winga e tolu. O lona winga Manase. Hallelujah. Efraima. Ia ma Josefa. Wato e ma war tofi o Josefa. Le tapol portion. E tapol fa marianga. E a ole el menata ole tapol portion. E ame ile ulu matua. Tu sa ole ulu matua ale fa anau lea. O Josefa. A ole tangata wa taita ia le fa anau. Hallelujah. Praise God. Wa abel taitai. Ia Utah. Amene. Le atato te vai tai mai ai tai mi o tavita le o lava ina o tato o mai. Ma tato ia ile nei vai tau tato e. O tato fatal talia to ile fio mai o lo tato tai ia se tia le kalesia. Via le. Le le fa pe mai o Isakara pe o le asini ia o tu sa baba ai atu le fainga tau nei no e lua le fa mai o avenga e lua fa mai o lo ta oto i le vao a venga e lua. Praise God. Ai se langa le nule o Israel ma le nule o Utah le nule o etas. Hallelujah. O lo ta oto ai le venga. Aya
fa mai lo le fa ai unga praise God ua iloa atu e ia le malolonga ua lelei o le taoto i lalo alua avenga ia e ave ia e ave le pe ava ai atu le feaina i o Utama fa pena oe feaina i sau fanga o ke le so mafofau sale o mai fa kongungi fa konga fa pena atu o tau e misa e fai ta longa ta mita ba to lau fa na ula le ka wa misa la pio la fa wala o fini o mai fa ko elo ko mai skoti le valuta o sanga spurfata o sa la ka mai o ngal korisi ma o kenga o ngai vai mea e fa ko le vai mea korisi o tau mai o mai awana i lua e mata ulela ma ua fa ia ta mai ma ua mau te boe mata fa atu la matu ke rola fa se makala no fanga haleluya ya la makala fa yo e fe lo fanga fa mai le ma fanga rat ai fa ma fanga lo ma fa alwa baba ai i le lo fanga o fa pe va tu le o avel poku ma ko yunga awanga e fa ai fa tonu le jamiti ye lor matua ma le titi lor matua le otu pa tini le tau tala titi le fa yana tala e sta mai fa uma ei le fa ko ala pe tala fa to esa sta mo le ta o mes me makala tale la cara kapu le fa ko a mai ni fo ila ia tangata il mato fale praise God Italy ana i fai au pe amatu ola amatu vesmatu a ola tatala fai to le te lo le ia sa wela kwelo an kala usa vale ala wot pala fiu elo ka Italy ia no ole so ia bai ia pat a wone e te festala va pe ia te a matu e fai fi au e sasa oi ele fato no o ia a wone te festala oi fa pena a pe lo vinga na ia tupu na itato fana o venga e lua tu se ia tupu ia le o le mana onga le o Yesu e fia va ai lona ai o le mana onga le mali o Yesu o le atale na mali o Yesu so on le no ule Yesu so ta to mo istangata ele ngata na ta u malau fana ai so to mo istangata fe so ta to e loa o to le la langi o so moni o to pe a o to fe ala fani Silmana ya le fitato te lo me umaya le na fatonu ke riso haleluya wa fio mai ke riso ina ia tu fatasi ha mai Yesu o tele isau mo e amioton e wina o le amioton wa ia e fa mai o tele is no sau e au mai tangata mai so mai tangata lai mama wa o sau e mai le uso lai fatau mama ina ia mai ina ia tato tu sa la ngol fina ngalo le lo tato tama ia tato iai le malo longa sili ma le matangofi ia faile le lenga via le li praise God hallelujah ole fai upule sumole ono io le tano mai tamale o e ia o atu le sulono le fa masino e tanu lona no ole isi tu aingo Israelu e fai tanu mangata ile ala ole malo ole ngata fe ai ile ala e uti ai vai o e muli vai o le solo fanua e pa ua i tua le ti ai aleluia o tanu o le tangata le o le whanau fo ia lisi ale teine le o Russell o lana au una tino sele pa e whanau mele sele pa tamale o tanu ma tama na fatale tanu la le ua o mai ele ale ua umatu le whanau le whanau a ia e to ono a ia alea whanau e to ono a alea praise God le wa umatu le whanau e to ono alea i ia le ali praise God o tanu lai tanu e te lor teimi e le whatu sanga le whainga o le porkala mele atua e pei o le sau mai tanu e o i perusepa o tanu o pito ilunga e fia pito ilunga tanu e maua le mena o le fia pito ilunga o le pito e umaloa yuta e uma yuta i a le pito i tanu so o ile mai sinu una haleluya temini wa no fo mai tanu le mele fa pe mai el tus pa e pe o le sau ceremony to i fo lungo maunga siona o ina i tanu e tua o ilunga mana fatali ilunga oma
ma tua I manafata wala tu ala tanga talu no fo mai lunga ai na faile fanu ai mata ta upo suma valu tu sia suma valu suma level tu sia ayosua te va ai ia tanu male nu o tanu e te mau I lalo I tanu a tanu na no fa eleanga la na mio ale le tawana I stanga taleanga a tawana I stanga ta fa le ton praise God for mai la ngata ata no ngata satani fa pe na le o langa o tanu e foi mena na fai te mio ina el tusia fa masino uma tu te mi le kitiona as fa solo to ina ya ila ina na o tanu no hallelujah na fasi e fia te tangata ni e fasi fai fia ia o te fia te fasi fai fia amen praise God fa aleanga e tanu e o pe va ila te mi si tianga te mi si tianga mata o suma mata o fitu tu sia fitu fa alinga e te leva ai se ngo tanu na o tanu wale tu ainga e te leva ai o ina tatou te loi tangata uma fa tanu le o langa o se o tangata fa mau luma tangata o mai la tau te au mai le o langa fa mo mai sai lalo ino fa tu na lalo I a se fascina pe ia e te tilo mai le remote le vi ia leli ya sai ila I se me I o la tu I lunga o ila I le mele fa ingo I Jerusalem a lunga se ele va engale sai eitan lunga tu le asera so to ia fa so solo a inuna Efraima fa so solo to ina nga alua to ia Isakara I se be I fa so walu nga al what watanu I al what watanu I alu no fo mai alu no fo mai ni ele le fat fa tu sole ol tala tu spai len fa tu ia il tamo len fa tu porta vita ia yo apo alu fa tau mai tanu e o persepa fa tau le no ato pe fia le au tau sau mai tanu so stay me te mo tanu e tau persepa from the north to the south ua nofo mai tanu lunga fia alu lunga kamaro tato wa ai le alu lunga le ta ua mai le ngo tanu tato wa ai afa yo e lunga lo o langa o lunga lo so ifua o lunga lo lau au nanga fa mo le sau ilalo sau wa ai la ia tanu lunga le tumutumu ele ta ua mai tanu ai alu te faitau hallelujah le mata upu e fitu le tusia a falinga e te maua umai ale a inga ma le whanau umai a kopo a o tanu o le ngata fe ai ele alu se ngata I luma o le atu o le sitianga le ua tangata na ye Isara elu na o le sitianga ta ise fulu lua afe a ta ise lau luas fulu afe se lau luas fulu afe a ta fulu afe praise God maile hallelujah fulu afe maile tu ai na o tanu wai te le mauai o le fisili eisa pa uang ia I lunga pa ui I le pafi ele o sau wai a faila ele o sau o lai mui se odi hallelujah on mana onga le ni tupu tato o langa pe o langa o tanu o mea te tupu a muli le fa mel tuspa o a muli hallelujah o tato o mai aso le ungolo fatali mo tato hallelujah le fa masino ngami o tonu le atua praise God tato alo ese mo le fa mawalunga sawa tanu mai lunga mai persepa a mai persepa sa from the south to the north olunga south olalo hallelujah o tato we le tu I matu o tonga I le tu I saute a alu le va lele te alu anga I lalo I saute e te pe alu New Zealand te kolosi lunga o tonga le yele u pese ale la mosa sa e si fo tonga po o matu la mo ka wai konga o south o le south e ala na tau tonga hallelujah poto le fatu pese
Haleluya, ele o ta ua mai ia saute. Tonga po o matu, o tātou ei matu, o tonga i le south. A anu lale vaalele, a saule vaalele mai New Zealand. From the south to the north, kau ke ngofo il matu, a ngofo mai New Zealand i lalo le south. E ngofo mai fo i matonga i lalo le south. Au tātou le pe e maualunga tātou le whatatianga o le lalo langi. Ni ia le ali. Praise God. Ia na ule mai lo umatai o te whai ape sasa e si fo tonga po matu waia sila fia po le fea i tu ia vi ia leli ina ia tatou praise God o matula hallelujah the far north of Israel e no walu tanu no foi so e mai e tanu tau mai tau e tanu sau alu no foi le pito ilunga a ola ina o i taua ma me tu tupu e o mai atu no ole south e mua mu le uru o tanu e mua karinga muku tanu e mua ai lole popo i tanu ai sea lang foi ono umai le south ele north. Hallelujah. E nga i mai le tau ma Israel. E mua makilingi mai e nuna ia pe o Suria. E tua oina tanu ma Suria. Tua oi tanu malu nga ilunga ingu iei. A tongi mai fo ila se mea. Hallelujah. E palasi mai ad pomua Iran. E mua tau i. Ia tanu. Ia elango nei vai taimi. A tongi le pomu ele mai. Mo se pomu le alo lake e upa pafua. Alu le pomu e la tu sa o ale pomu alu sa a whaatono tua inei. E ka kuai ia kia ule pomu alua kuale pomu alo ke mga oe alu e whanga ele afo ia o isaki koa e alu sa o tuale pomu pato apalasi a ilunga le wafu isat toa e le se mela ala tu fu e pa u fo ilunga le singu le ti avea pe pa u i fale fa alu sa o tu apa u e fua le umi ia la le talno na mea hallelujah praise God a le tatou te fa ba ai mo mea uma fa por kala mele tu ele leile atua praise God. Lea tātou te ia, aleluia, ia tanu. Tanu le sa welta mo oi, sa masoni. Sa iei whamasino o sa masoni. Ia leo tātou ilo lea whamasino. Na matua mafatia hallelujah. Ia esele tau le leia ele atua. E uina, hallelujah, tu atu teine o Israelu sa whaeson to lua e fia oso ai teine Filistia. Vatulo ia ua ave ese mata ai aua ave ese mata o le malama lama o le tino o mata o lo tato watua o le atua o le malama lama aia faaleanga e Filistia mata o tato utamale aisea ia ona o le faa o le fia faiteine ma le fia faito lua ino ese haleluia al watulo fa se elo e te inichi la a eta ua maile men mafua ila umiti na mafua il mele na feme ia apena aua e te fia o tau whaase e fo ile o teine ia Solomona whaale tonu le mawhauwhau o Solomona ave ese le atua le malo e whamai ave vaelua le malo ia te oe ai la whato o whaati noa i lo wata li o reo po amu ai la ule ave sea ia oe ona o louta mae ave lo uloto i whaimea le lei o louta maa ai whato u whaamale pea le malo hallelujah fata unu ina il taimi o lo watali ale o fatu wa vai lua le malo i lo taimi o lo na fata unu ina fata o fai il taimi o lo watali o la upule wa batu wa vai lua le malo ele avese o oe wa mafuai i fa pena tato baba ai praise God ina ele anga le leo le tu mo fia fai pe ma fia fai tine ia tātou le o mai a fia fai kamalo ke la kula vai le kamalo mo le kamalo e fou ko e kalesia ke iale pe ke vai le ke nge fou o fai pese po le ki nga ba ko e ke lo ingol fa fini wa mol fini a nga sky ye mai fo kamalo lo la ko a fo isa varia ko kamalo lo la ko ye pe ya ni kama pe ya ola aya ele ai o fai fako anga si mea ia fako umale umure kai au wa
ai faile ko lue ngofo male ko fingo ko inga alwa ko pe ai lo se fai ava male ngi si kaili ai Haleluya. Ele tato te ya tanu do wainga mafu el fa mawalunga o mafu fonga tangata awani e pe o tanu vi ia leli tato wo ese male olanga o tanu. Haleluya. Vi ia leli ye sinisi vaenga. Haleluya o tato wo mai. Haleluya. Yo vai wa of fa moe ile ola tanga mai ate o. Ia ole ola tanga le sa ili atu tanu ale utu fatu ate o le taimi o le tusi na tusi e yoane tara se o yeini tanu o ola whaapea tatou te olo le taimi ne ile ali a tangata e pei o tanu e umatu aile alu ese malona wha maualunga o lona taunu unga o le pafi a le tele le mautanu le ola mai a le ue whaalongo mai le tala le utu e whaita utu i o vai wa o wha moe le ola tanga. Haleluya mai ate oe wa o fa moe le o la tanga mai ate oe ni ia le ali ale si wa o fa moe le o la tanga mai ate oe o le tangi ate o le tato uiloa pepe o tanu o tato o langa le fa mawalunga i tato lo ia ilo waba noa. You have a chance. Hallelujah. O lo o ia ilo waba noa. Praise God. Hallelujah. Tato foi al tala lesto ina na mai porto ina tua e mo yo la ia lo vacancy. Still vacancies for you. La ia lo wabanoa. Fama walalo. Humble yourself before God. Repent. Salamo. Manatu maile li ia te tato. Bi ia li. Haleluya. Tato wa ail pangotana ili autafo Yesu. Sa fa mawalunga e sa loka e fasioki o le au. E longa ka uangalo le oke fai mea vale. E mo ina oti. A ora tangata lea na o ma Yesu ile langi. O le tangata le na ile tuta matau o se tangata na taula iai lau sila na o ma Yesu ile langi. Fai ma Yesu o le aso nei now. If you repent, the answer of you now. E mo mia lo salamo. E mo mia lo salamo. O lo tali ele to tali atai au. Fama Yesu o le aso nei tate feiloa i ma oi parotaiso ai au e te salamolo ma le famaon e te eva ma e ta failolo nei au e lunga o le parotaiso ua mafuta le nganga fatasi ma lo tato langa e fa maoni le atua i anafio ia whangata ma i tato polkalame o le taulanga afiafi whaasolo atu le polkalame ia tato whaawa upe mana ia tato tata no pea tato Toyota e tiro ai whamanuia mai le atua i ia le ali. Praise God. Hallelujah. Praise God. Tanu maile ngolis kamale umaku isakar o tanu i ia le ali ia anga leile atua mpa i atu le atua i ate oi whamanuia le atua. Hallelujah, lenga imo siu tatu ainga. Praise God. Sama le suafa o Yesu Kerisu. Le taula inga o le whamanuianga i Iakopo. Hallelujah, ilana whanau. E whataunu wina i le taimi o oelo o mata watua i mea uma e tutupu ma mea uma e ali mai le whanau lea. Hallelujah, olo i totonu o lo umalo. O oe o le whataunu wina. Hallelujah, o pere whatanga lau au au. E pe ona o mata utala no ai nei. Whaftai le avano tu ina mai mo tanu. E ui le li ia mata utele o wa ia tanu le whaai unga o le tuspa ia i le whaalinga. Hallelujah. Awa e tu ina mai le avanoa mo i lato o e wha maua lunga e mai se lau au auna e tautala o le tangata wha maua lunga. Wa e tu ina mai le avanoa mo wau, mo uso, mo utoa whaafine, ta mati nao i mata te tupu i le au langa o le wha maua lunga. O le ia ilo mātou wawanoa. Mātou fo'i atu, wha maua lalo talia Yesu e whai mali i ma whaola i o mātou uolanga. Ma ia o mātou tutu i le salamo. Laua fionga ele te le whātua i mai. Aua e whātua i mai ina ia o le whaifi au nei i le salamo.
Mamato wo o ile salamo fa mole mole tama o ula pada tanga tanga sala. Wanga sala lau whana we tutule ne ia fiafi le taulanga a fiafi. Fa manuia mai la wa fio ia te imato. Mailo mato wa vanoa mato te olai mato fasoai mo mato talai ai fai loa tu lo mamalu maloma tautia. Bi il suafo le atua le tamale, atua le alo, ma le atua le nganga pa io no Yesu. Amen, amen, amen. To God be the glory forever and ever. Amen. Family le atua le ai ngore fatotua il neiba yaso angale le yatu le atua i bia umalama. Te ngai masio tatu ainga ta pena tu foi. Hallelujah. Ia mo sauninga. Hallelujah le malo le atua awale weekend ma le anga ia tu la sa. Ia ila na whau unga ile a inga o le whātua tua. Lau o ona e tau tua ia te oile nganga wha maulalo ona o Yesu. Amen, amen, amen.